Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Эфире я тха аргӀанара «Дагадовла» яха программа. Болх беккате хилба вай, ер дӀахьораш тхо да, Тирканаькъан Адами Аьсети. Тахан оаха дувца лаьрхӀа дош да къахьегам. Къахьегама тӀера боацаш бола цхьацца бола нах вайна юкъе хилар, уж бахьанаш хьа а дувцаш, вайл дагадоаллаш дӀахьоргба-кх вай ер болх. Вай дӀадоладалехь цхьан сюжетага хьожаргда вай. ХӀара шера къахьегама а социальни Ӏалашон министерство хьалха йолаш дӀакхухьача ярмарке тайп-тайпара балха вакансеш хул. Къоначар аьттув ба шоашта мегаш дола балхаш царна юкъе хьахараш. Болх эшараш хул укхаза дакъа лоацаш. Хьавеначун ха йиш я, малагӀа вакансеш йолаш я. ХӀаьта шоаш дӀахьоча балхах хьалххе хоам бу балхаш Ӏалашдеча юкъарлено. Арахьа дийша цӀабаьхка кагий нах кӀезига хилац болх лохаш. Цхьан сагах къайле яц-кх хӀанз, вайна ма хетта, масса волаш вола саг балха Ӏалашве, цун болх Ӏалашбе вай аьттув бац, вай мо кхычахьа, кхыча регионашка из хьал латташ да. ХӀаьта гӀалгӀашта юкъе къахьегаш вола саг массахана а сий долаш хиннав, из ва а ва сий долаш, хӀана аьлча, халонах хьона юха ца воалаш, къахьегаш хьабаьккхаб уж тӀаккха. Из болх моттиг яцар аьнна, Ӏохайша, укх балха раьза вац со аьнна, шийна дика болх нийсбаллалца, шийна аьттув болаш бола болх хьабе мегаргбеций саго тахан вайцига? Вайшиннкха Дала беркате долда вай. Со Сурхотара ТӀумхой Муса ва. Тахан укх вӀашагӀкхийтта дӀа-хьа хьежача уж бар-бар нах, бакъдар аьлча, чӀоагӀа лерхӀаме къамаьл де деза моттиг я ер, хӀана аьлча ший кхы хӀама дувцац цо, из мара кхы хьаькъал де санна яхаш ба дий, кегийча наха, боккхийча наха. Вай цу балха къахьегам аьнна вай из дича, ший малув вола саг тахан хьона дӀаараваьнна болх хьабе моттиг йоацилга ховш да вайна. ХӀанз из ярмарке хьона хьаийккхай уже мешки цига дӀа а ваха, 34 саг дӀаэтта, цу юкъе шинне-кхаьнне аьттув баьча доккха хӀама да. ТӀаккха сона тахан хьабе болх бац, аз хьона ер дийша даре, со юрист ца хилча варгвац, со хьона экономист ца хилча варгвац, со из хилча яхаш вагӀаш хилча цхьа хӀама хургдац. Де дезар фуд, зӀамсаго ший вӀаштӀехьадоалача мешки хьона, хьо хӀама хьа а ца деш, хьо Ӏохайна вагӀаш хилча дукха хӀамаш дагаух. Делахь дачун хьона ер хӀанз цо хьанна цер яхаш, цу муш мешка кегавалар нийслу из. Деррига дӀадеш, кхы ший де хӀама деш, хьаийца кинашка дешар, бусалба дешар дешар, кхехаде, из а къахьегам ба. ХӀана аьлча тӀехьа дунен чу, къематден чу цу накъадаргдолаш, тӀехьале хургйолаш хӀама да из. Массанахьа ховш да вай хьалхагӀа, хӀанз цо акхар хана волча хана, цига 10 лагӀа деша вагӀаш хана Догара вахав со эггара хьалха. Де вуза дукха белхаш даьд, хӀана аьлча световой ден болх беш кегий нах. Боккхийча наха хьона цар, цу лерхӀам болаш, царна эшадола хӀамаш Ӏалашдеш, хьаухаш атталийна дац хьона, тхо атталийна дац. Тахан цхьан Даьла къахетам бе хьона, ер вай паччахьалкхе хинна, вай хьона республика йолаш, вай хьона моттиг йолаш, Ӏохайшача мешки кӀезига са а тохаш, ший мухӀал хьаьнаш наькъа тӀа хӀама хьадергдолаш дӀаволавала веза. Ший наха хьона хьо гӀалат гулде волча хье фу деш ва хьо ала ма деза, саго дезаций. Тахан лаьтта дад вай цӀагӀа. Дала хьакхалла хьадеш хӀама доацаш. Из доацаш саг вац, хӀана аьлча лаьтта бахьан долаш, укх вай мехка ма латтар да, халахетар лаьттара бахьан да латтар да. Ӏа хьона Ӏа яха а яха, цига дӀа а вена, Ӏа 5 сантиметр лаьтта хӀама Ӏочуллача метте, вай мехка мисал из Дала къахетам бе хьатӀайоалаш моттиг яц. Лаьттаца къахьега мегаргда. Обязательно хьона со прокурор хӀана хиннавац ца яхаш, хьона прокурор хила кхувргда. Хьа аьттув болча метташка хьона, хьайна Дала рузкъа хьадоаладеча мешка болх дӀаотта веза. Хьо балха воацача мешка цхьацца новкъост хиле, везар кхийте, вовзар кхийте, кхычахьа хьа балха тӀа хьо хьа чам болаш болх дӀаотта нийса вӀаштӀехьадоал. Даьла дукха лийннаб укхаза, хьона болх боацаш ма лийннаб хьона, Дала къахетам бе хьона. ВаллахӀи, хьона дагадоацача хана хьо укхаза цхьа момент хьаэтте, хьона Дала аьттув боаккх Ӏа. Хьо хьона дикача хӀаман тӀехьа нигат долаш, хьо лелаш хуле. Амма бакъда хьона, хьо сона тахан укхаза хьабе болх бац, хьажа юкъе шод белла, хьона да болх волча хьо эгӀаз ухаш, хьо лелаш хуле, цо хьабала пайда бац. Деша багӀаш хилча, ший дешар фуд хой, деша деза. Лаха беза-кх из, лаха. А лохаш хуле, мишта йоах, кица ма дий вайна, бер ца дилхача нанас хӀама хьийкха яц яхаш деций из? Из тайпара шоаш хьона, хьа ший хӀаман хьона дог лазаш хила деза шо. Дала ший Мухьаммада, Ой, ма леладе, Даьла духьа хилда шун, Дала аьттув боаккхалба шун, даха деза, дӀатӀахьежа, малейкаш мо хьона да, кегий нах бе ераш. Цхьаькха кица да-кх вай, Муса, Ӏийне, ца Ӏийне че аьле оал-кх. Бакъ да-кх из, бакъ да-кх из. Хьама хургдац аьнна дог иккха, дог дилла из Ӏохайча, тоалургдац. Цхьаккха тоалургдац. Хьона дӀа саг хьама воагӀаргвац, сона вена вац, наха из иха бийхац сона. Баркал. ХӀанз тахан юристаш, экономисташ дукха ба оал-кх вай, ба уж дукха вузаш я вайцига. Царна болх корабагӀац. ТӀаккха, масала, студент деша водаш хилча, стройках кхеташ ва из, гӀишло хьаехаш ва из, цу балха тӀа хьона кайоагӀаш ва из. Из ший безам болча метте вахийташ нийса дийр дац нанас. Оаха аьннача мара гӀоргвац хьо ца оалаш. Шийна дикагӀа кайоагӀаш йола метте. Со Зязиков Абубакар яхаш ва, Буро-ГӀалара. ХӀанз Ӏа яхаш долча хаттара, дий хьона, жоп дала эттача, эггара хьалха ший дас-нанас яхар дика да, дам. Дас-нанас яхар дер харцахьа гӀоргвац, моллагӀа вале а. ХӀаьта, дий хьона, цу даьна-нанна ха деза, дий хьона, ший дезалхо дикагӀа малагӀча хӀамах кхеташ ва из, малагӀа хӀамах, дий хьона, нийсача наькъа тӀа гӀоргва из. Из хинна доацаш, дий хьона, цунна дӀабетташ бола новкъостий малагӀа ба, цу новкъосташа, дий хьона, малагӀча нийсача наькъа тӀа дани дӀавугва уж шоашца. Дукха хӀамаш да цига, дий хьона, хӀанз укх цхьан передаче вай массадар дувца эттача, дий хьона, дувцалургдоацаш. Замаш, дий хьона, хӀанз да Мусас ма аллара, замаш тайп-тайпара, хьалха хиннари, хӀанзардари, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, тайп-тайпара да. Цхьа зӀамига масал доаладергда аз цунах, дий хьона. Хьалха, дий хьона, цӀагӀа мел волаш вола саг, дий хьона, вай мехкара дӀа а вахе, дий хьона, еррига йоккхача Советски Союзе го баьхе, Ӏан аккхан болх бе, уж цӀабаьхкача, цхьа машин эцалора хала. Из ийцача доккха хӀама хетар. Тахан ер масал волаш вола кӀаьнк цхьа бежан дӀачувоттадаь, цо из кхы пхи-ялх бетта кхаьбача, дий хьона, машин эцалу. Иззал хувцаденна дар тахан. Вай мехка хьадаь дукха дика хӀамаш да. Рабочи моттигаш хьайийллар ха дукха къахьийгад вай. ТӀаккха, дий хьона, вай мел къахьийге а, тахан духхьал цхьан Нальчике 400 совгӀа студент вагӀа вай деша. Кхы дӀахо по всей России аз дувца дувцац хьона. ТӀаккха мел по эзараш ба уж. Вай кагийча нахага аз фу аргдар. Ваха-ваха университет яьккха, пхи шера, ялх шера дийша-дийша цӀавена саг, дий хьона, хьаким хила гӀерт из, дий хьона. Цхьавар дика дийша хул, цхьавар, дий хьона, кӀезига дийша хул. Цудухьа хьаким хилча долаш дац, царна накъадаргдола хӀама да аз яхар. ХӀана аьлча, хьаким волаш Ӏа болх беш дийнахьа денз, дий хьона, Далла хьалхашка кхоана жоп дала деза хьа. ХӀана аьлча, хоттаме ва из. ХӀара йоӀ хийла из, зӀамсаг хийла из, дика дешаш вале, дика дийша дале, цунга хьаькъал дале, цунна хьаде хӀама корадоагӀаргда. Тхьовра Мусас ма аллара, дий хьона, мекъала дегӀагара дӀа а яьккха, хӀама хьаде безам болчоа, тахан масал хӀама хьаде паргӀато йолаш моттиг яц. Цхьаькха цхьа масал доаладергда аз. Аз Краснодаре, Ставрополе, Сочи, цига дӀагӀобаьхаб аз. Ер тха республике, а тха республике мара, дий хьона, хила бокъо яц ца яхаш, дӀа а даха вайна цхьаццанна, вай цхьацца моттиг хьалаьцача, йоккхача Россе. ТӀехьара тӀавахача сага, дий хьона, больнице водаш хилва из, балха водаш хилва из. Цу кӀалхара вар, дий хьона, чӀоагӀа накъавоал. Укхаза цӀагӀа мо доацаш, цига хьо дӀавахача, дий хьона, валлахӀи, аз гаргара веце, хьа нанас е воша хул цо, хьа наьнас е йиша хул цо, хьа гӀулакха валла кийча волаш, вайна, дий хьона, дика новкъостий хул, вай боккхий нах. Шоай дезал тӀехьа боахаш, боккха саг хьалхаваьле, из дезал харцахьа ба боацаш, царна доал деш, дий хьона, кхийстаб ераш. Цудухьа аз фу аргдар аьлча, вай кагийча нахага, вай мехкарашка, дий хьона, боккъала, дий хьона, мекъала дӀа а яьккха, дегӀагара, дий хьона, вай болх, дий хьона, уйла е, каждый чу, дий хьона, вай бе безача тайпара вай болх хьабора ма аьсет, хьона йоккхий объекташ хьаеш боахкаш болча наха, ший волча балха ваьлча сага зарплата далац яхар. Цул ийрча хӀама хургда. Тхо, дий хьона, хьалха Грозне, Чечено-Ингушетия йолча хана вахтовым методом Грозне ухар болх Ӏа. ХьадоагӀараш кабигаш мара дацар. Догара водар, догара водар, ца водар, цига чу Ӏоводар. Вай мехка хьаде хӀама дацар. Вай мехка хьаеш цхьа объект яцар, дий хьона, цхьа мегаргдолаш цхьа хӀама даь дацар. Тахан ший мел дола хӀама, дий хьона, укх кагийча наха, мехкарашта акхар хьегаш да-кх тхо тахан, дий хьона, хьаде метта. Акхар безам хуле хьаде йиш йолаш ба-кх ераш. Дала ший аьттув боаккхалба шун. Баркал. Абабакара хьоахадир-кх из, вай эзараш, эзараш хӀана бац аьнна, арахьа деша багӀаш вай мехка дукха студенташ ба, къонабараш ба. ТӀаккха укх вай мехка хьаде малагӀа балхаш да вайна массанена ховш ма дий. ТӀаккха из деша дӀаводача хана студент, воӀ из вале, йоӀ яле, е цу студенто ший уйла яь, ший дийша ваьнначул тӀехьагӀа шийна дикагӀа хьанийслургба аьнна хеташ бола балха, говзал харжаш дикагӀа дацар хьогӀ? Ӏа чаккхетар беркате хилда вай. Со ТӀойртара ва, Дударнаькъан Муса Исрапил яхаш, председатель общественного совета села. ХӀаьта вай ювцаш вопрос хьона, студенташца арахьа деша багӀараш, хьабеш хьона, ший цхьа професси выбрать е, цу наькъа тӀа хьона пхи шу, ялх шу даьккха дийша-дийша. Саг хьацӀавеча, вайцига дар вайна бӀаргаго. Тахан вайцига болаш бола болх моттигаш вайцига хьалха хинна яц ераш. Ӏаьдала болх аьлча, Ӏаьдала болх хинна бац. Из Ӏаьдала болх хӀама доацача хана, ала рабочий моттиг яха хӀама на самом низком уровне хиннад вай гӀалгӀай къам дахача мехка хьалха хиннад из. Но тахан мича бесса а мохк хьахинна, тахан йолаш йола рабочий моттигаш хьахинна даккха. Е кегий нах хьакхувш латт. КӀаьнкаш, йиӀигаш хьакхе а кхе, дийша а дийша, хьа цӀабоагӀа, хьа цӀабаьхкача кӀалхара моттигаш, саг хьатӀавеча хьа мукъа йолаш яц. Саг ший пенсе ваха моттиг мукъа ца яьккхача, моттиг мукъа мича йолаш даккха, цу моттиге очередь латт вайцига. Шоай моттиг йолаш хьона, болх набирать дича шоай моттигашка порядок очередности оал цох, шоай кадровая система болх беш. ТӀаккха уж нах деша баьхка, цӀабаьхка бисача дехьа дац царна. Цар дешар дов шин шера, кхаь шера цар практикаш дисача, цӀагӀа бусаш. Сога хаьттача, вопрос мишта решить де йиш яр. Арахьа дӀабаха дийшача, деша валаб, пхи шера саго дийшача, моттиг дӀаӀомаю, дӀахьакхашта воаллача моттигашца. КӀалхарча къаман мотт хьаӀомабу, цига баха наьха образ жизни бӀаргагу, лела Ӏомалу цар цхьа. Цига цу сага определить деш, болх лохаш по специальности дале желательно. Къахьегаш моттиг хилча, из къахьегаш моттиг вӀаштӀехьайоаккхаш болх хила беза, вай диаспораш лелабе беза из. Саг лораве веза. ДӀаваха зӀамига саг хьона лораве, бӀарг лохаш, дӀа когаш вахалца лораве веза из. ТӀехьожам лоаттабе беза цунна. ХӀа, цунна тӀехьа внимани йолаш, вай озар Ӏаьдало, Ӏад внимани лоаттаеш, цу кӀалхара диаспорашца хьона, практически цар бе безаш, цар декхар долаш болх ба из сога хаьттача. Значит, ингушский диаспора санна еза, Ӏоваха саг лоравергвеце, лелавергвеце, цунна дӀанакъавоаккхаргвеце, цӀихилар пайда хиннад из диаспора. Из болх-м ба хьона цар. Болх да цар, но программа хила еза, разработанная программа хила еза, хӀанз вай ювцача темах хьона. Программаш хила еза цох. Создание рабочих мест и ликвидация безработицы, вай аьлар, коротко аьлча. Цу шин вопроса сай мнени я са. Создание рабочих мест аьлча. Юрташ я вай муниципальное образованиеш. Юрта шера, да, бюджет села принимать деш шоай программаш ма йий, юрта лелаеш хьона. Цига закладывать еш я из программа, в данный момент, хӀанз хьахиннача 18-м году, цу юрташ, юртдас, цу общественный советас, цу депутаташа масса рабочий моттиг цу юрта хьаергья. Из проекташ, планаш, уж болх хила безаш ба, лелае безаш ба, закон хила дезаш да из хьона. ТӀаккха хӀара юрта из хилча, городской округаш из хилча, тахан на уровне республики вопрос поднимать еш хилац. Хуле, минимально мара хилац уж. Рабочий моттигаш хьае, вайна Ӏаьдало выделять деш ахчаш да. Кегийча наьха ха деза, шоай, шоаш лелабе безалга, дика мо лелае еза, шоай нах кхаба безалга. ТӀаккха интерес чӀоагӀа хила еза кегийча наьха. Уж дӀабаьнна хьона тахан 10 бӀаь, 15 бӀаь, 20 бӀаь, 30 бӀаь доаккхаш объекташ, моттигаш дӀаваха, болх хьабеш хьона. Уж нах контракт йоацаш тахан болх бу бац ца ховш, болх беш боахк уж. Царна стаж йодац цар. Царна пенсионное отчисление, налоговое отчисление йодац, стаж дӀайодаш. Тахан юрист из вале дӀаваха, царна штукатурка еш болх беш воалл из, кхоана кхычахьа аьттув балац яхаш. Но цун стаж дӀайодаш яле, цу моттиге дукха воалларгва из. Вай моттиге стаж работы, практика хьахьокх волаш, балха тӀа вахавелча. Ислам, хӀанз тхьовра акхар боккхагӀчар аьлар-кх, мекъал юкъе ялийташ яц аьнна. КӀезига хьона мекъал вайна юкъе яьнна санна хет. Сона хет, дукха болаш вай нах оалар да из, мекъал юхатоха, кӀезига къахьегара тӀехьаварза, из халза даргдоацалга, из кхетаде деза вай, вай кхетаде, тӀехьа тӀабоагӀа зӀамагӀчарга вай дӀааьнна ма царна ховргда мишта, мишта гу хьона из хаттар. Со Баланаькъан Ислам ва, заместитель председателя Молодёжного совета Республики Ингушетия. Да, адам хьанийслу, тахан из мекъал бахьанца дукха хӀама юкъе дус сага. Дукха бола моттигаш нийсъеннай, тахан хӀанз зӀамсаго яхача тайпара из программист ва. Цо йоах, сона боагӀаш болх бац из, йоах, тахан хьавенача тӀехьагӀа. Но цхьа кхетаде деза, любой зӀамсаго кхетаде деза из, мехкараша кхетаде деза. Тахан хьона безача тайпара деррига дола долаш, ший мел дар хьона, хьо раьза волаш хӀама корадоагӀаргдац. ХӀана аьлча тахан йолаш йола моттиг, тахан болх моттиг хьанийсъелча, Даьллахьа, цӀагӀа вагӀачул дикагӀа да-кх сона, кӀезига дӀаараваьнна, наха юкъе хургма вий со, кхы хӀама дийце. Тахан со болх бе дӀаволавелча, цхьацца нах бовзаргба сона, цхьацца нах безалургба, тӀаккха кхы болх моттиг кораеча, дӀадехьаваргва-кх со тӀаккха тӀехьа аьнна, уйла е еза саго. Тахан дукха кегий нах хул, балха хьабаьхкача, да, ер хӀама раьза вац со, укх хӀаман раьза вац со, ер хӀама сона доагӀаш дац, ер аз дергдац яхаш. Хьарам хӀама леладе мишта йоах саго? Тахан хьарам хӀама леладе йиш йоацилга хӀама хой, бусалба Ӏаьдала далча. Но тахан хьайна болх аьлча, хьал иштта болх моттиг я хьона хьавола аьлча, ер аз укхунна дийша дац, ер сона ховргдац яхаш. Тахан цхьан саго хьадеш дола хӀама шоллагӀчо хьадергда, цун безам хилча. Цудухьа мекъал дӀаяккха, ер сона делургдац, ер са вӀаштӀехьдаргдац яхаш, ший болх хьабе беза саго, малагӀа бале а, наха юкъе хила веза, нах бовзац хьо юкъе ца хилча. Тахан хьо цӀагӀа вагӀаш хилча, сона болх хьабе болх бац яхаш хьо цӀагӀа вагӀаш хилча, е нах бовзаргбац хьона, е хьай фу леладе деза ховргдац хьона, е хьакхашта варгвац хьо балхаца. Со сай, аз Мусас аьннача тайпара цӀи диплом долаш юридически яьккха саг ва. ТӀаккха тахан юридически болх бац сона хьабе яхаш со цӀагӀа вагӀа хинна валаре, со тахан укхаза хургвацар-кх, деррига дӀадаьлча. Сога военкомате болх боагӀа аьнна моттиг предложить дир. Со военкомате болх баь саг вац, со юридически яьккха саг ва аьнна, со цӀагӀа Ӏохайна валаре, тахан е наха юкъе хургвацар, е нахаца дӀабувца моттиг хургбацар. Военкомате болх дӀа а ваха, болх бича кӀезига нах фу леладу хайр, нах бейзар, тӀаккха нах хьога бовзарга хьежжа, тахан хьа хьаькъал цу тайпара, да, кӀезига эла хьа. И киса дола сом эппаз ма хул? Да, сом эппаз хул. Да, тӀаккха цхьаькха моттигаш хул вайна, хӀанз алапана лаьца аьлча, 15 баьта мара яздац тхо е, 13 баьта мара яздац тхо е. Тахан со военкомате балха араваьннача хана 6000 ахча дар зарплата, алапас хьадоагӀаш хана. ТӀаккха 6800 хьатӀадоалар, тӀаккха ха дӀа ма луд, кӀезиг-кӀезига хьалайделар ахча. Но хӀама хувцалу ала яхаш аз. Тахан хьона хетар деце а, кхоана кӀезига хӀама хьаметтадоагӀа, хьатоалу. ТӀаккха мехка латташ йола моттиг кхетадеш хила веза саг. Тахан вай мехка да, мича фу дикагӀа хургдар хьо, мишта дикагӀа хӀама вӀаштӀехьдаргдар хьо яхаш, цу хӀаман кхесташ хул. ТӀаккха цун тахан новкъостий хинна, цун тахан уллув вай ца эттача, Ӏохайша дахаш хеза цӀагӀа хӀама тоалургдац вай. Цудухьа вай хӀама тоалургдолаш, вай вахар дикагӀа хургдолаш, вай хӀама дикагӀа хургдолаш, вай де дезар фуд? Тахан хьанийсбенна болаш бола болх, балха дӀааравала веза саг, болх хьабе беза. Вай республика 25 шу мара даь дац. ТӀаккха тахан хьа республика хьайийллаш сразу деррига хургда аьлча бакъ дац. КӀезиг-кӀезига хӀама тоалуш латт вай, кӀезиг-кӀезига хӀама хозлуш латт вай. Тахан вай долаш дола хӀама доацаш нах дукха бах. Цудухьа цу хӀаман тӀехьа кӀезига уйла яь, ший хьанийсбенна болх дӀаараваьлча бакъ хет сона саг. Ший мекъал дӀаяккха, ший болх дӀаараваьнна, болх моттиг хьайича, Дала аьннадале дикадар хургда. Баркал. ХӀанз вай болх дӀахьа хьожаш цхьаккха цхьан сюжет кхоачашде. ТӀех дика дийша кагий нах дукхагӀа балха отта аьттув болаш ба. Царна балха моттигаш Ӏалашъю вай мехка кулгалхоша. Цар дийшар лакхача мехе хилар тешал да из. ТӀехьарча шерашка уж цӀий дипломаца дийшараш хьагулбе, балха оттабеш моттиг дӀакхухь. Приятно быть замеченным, приятно, что нас поощряют, что поощряют хорошую учёбу, что такие умы, я не постесняюсь назвать умами нас, нужны нашей республике, потому что наша республика очень маленькая, мы все это знаем. И мы все впоследствии будем друг с другом взаимосвязаны, я имею в виду выпускников сегодняшнего дня. В каких бы структурах мы ни работали, мы всё равно в дальнейшем будем сотрудничать друг с другом. Дийша саг вовргвац. ЛаьрххӀа царна еш йола терко белгалъя. Нагахьа санна дешарца толам боаккхаш вале, къахьегамца баккха аьттув ба. ХӀанз хьадайнача тайпара, вай мехка шер-шера дӀакхухьаш из болх ба алаш, тӀех дика дийша бола вай студенташ, вай мехка кулгалхоша балхашца Ӏалашбу. Сона хьахеташ, къонача студенто ший деша дӀаводача хана уйла е езаш хӀама да аьнна хет сона. Нагахьа санна аз дика дийше, кхоане йолаш ва со, хӀана аьлча со цӀаводашехьа, со кхыболча, со нийсархошта мо дика балха моттиг Ӏалашъергья аьнна. Цхьа дика ондало совйоаккхаш хӀама да-кх из. Дешар ма дий къахьегам. Деша дӀавахачо ший дешар, болх бечо ший болх, из беррига ма бий из къахьегам. ТӀаккха хӀаране шийна долар хьадича вай мохк тоалургба аьнна хет сона, вай хӀама дикагӀа дӀагӀоргда аьнна хет. ХӀанз цу хьакъехьа фу аргдар вай, уж цу тайпара дешархой, студенташ вай хьакхебе болаш, малагӀа болх дӀахьо беза аьнна хет хьона, Мадина? Со Кукурхой Мадина я, Наьсаре номер 1 йолча школа хьехархо. Нийса да, къахьегам, дешарцара къахьегам, берригаш къахьегам зӀамига волча хана денз болалу саг. Бакъда берашта юкъе белгала хул дика дешаш дола бер. ЗӀамига долча хана денз бӀаргагуш хул из. ХӀанз тхоца деша ваьгӀа вар цхьа кӀаьнк, арахьа Москве деша эттача, вайцига лицей ваьгӀача, дӀахо цига балха вита вар из. ХӀанз вайцига дика дешаш хиннар дӀахо цун кхоане мишта хиннай хьажа сакъердам хулий, тахан толламе балхало волаш вай мехка къахьегаш ва из. Сона фу ала лов, малагӀа вола студент вале, дешархо вале, цхьа кица да-кх, вова салте, эпсар хила лерхӀаш веце. Ше цхьацца лагӀа тӀа гӀолла ваха везаш вий из, эпсар яха цу лакхленга. ТӀаккха дешача хана таханарча дешархошта дуккха аьттонаш да. Вайна массанена дагадоагӀаш, хӀанз со деша ягӀаш тӀехьа книжкашца халонаш хиннай дешархой. Ишколаш кӀезига хиннай. Тахан цу тайпа халонаш берий яц. Сел дукха аьттув ба аьнна хет сона берий. Интернете книжка кора ца доагӀа из, эца моттиг еце, интернете йолаш я, цу чу ше дола хӀама Ӏалашде, Ӏомаде йиш йолаш ба уж. Цу аьттуво мекъал котдаьккхай ала мел ца, Мадина? Цу аьттуво мекъал котдаьккхай, бакъда халахете даь-наьна новкъостал цӀа дац аз, хӀана аьлча да-нана шийла тӀехьа дикагӀа хилар лерхӀаш да бер. Даь-нана, даи нанеи царга хьажа йиш ца хилар е цхьацца бахьанаш да-кх цу хӀаман. ТӀахьожам чухьбалар. ТӀахьожам ца хилар да из. Тахан дукха дика хургбола лораш бӀаргагуш ба дешархошта юкъе, дукха дика хургбола хьехархой ба бӀаргагуш. Сона фу ала ловр аьлча, арахьа деша багӀаш бола нах, хьехархо вале, лор вале, кхывар вале, цо ший даькъ нийса къахьийга, ший болх дика хьа ца Ӏомабича, вайна цо мел доккха зе ду, вайна хӀара дийнахьа лорашка ухаш, кхыча доакъашта лелаш ма дий вай, вайна бӀаргагу. Масала, из гӀишлонхо вале, цо харц хьаетта гӀишло, цо вайна зе дергда, дукха наха белхам, бохам хургба цох. Цудухьа къахьега дезараш массабараш ба, бакъдар аьлча, берий кхоане толаме къахьегам хой царех хургболаш. Цхьаькха цхьа оагӀув я, балха хьаэцаш вола саг вий, балха дӀалуш вар. Из балха наьха терко тӀаозаш хилар. Цо из цхьацца моттиг кораяь йиш ма йий цун. Цун болх а кхыдар а, цудухьа из оагӀув я. Аьттонаш дар аьнна, терко тӀа ца озаш хул цхьабола балха моттиг Ӏалашъеш бола нах. Къахьегам яхаш урок я-кх ишколашка хьехаш. ХӀанз вай хана, вай деша далача хана цхьацца хӀама Ӏомадора цар. Аьшкан пхьар хургволчоа, дахчан пхьар хургволчоа. Из болх тахан ишколашка болаш бий? Тахан из болх болаш ба, кхыметтел мишта да аьлча, машенаш, хӀама тегаш, уж тӀехьа Ӏалашъяь ишколаш. Урокаш йолаш я, цунца къахьегаш бераш да, бакъдар аьлча, да, тханцара болх, из ма Ӏомабора хӀанз оаха зӀамига. Тхан хӀамаш хьаеш. Из дац, хӀаьта а вай школашка из деце исъяьккха ваьнначун, да, колледж тайп-тайпара говзалаш я. Къаьстта ший специальность, хӀанз школашка доагӀалда фуд аьлча, дукхагӀча даькъе, масала, лорхал воале саг, биологи, хими, эрсий мотт мара кхы Ӏомабе, гӀалгӀай мотт тӀехьа Ӏомабе лаьрхӀа бац уж нах. Духхьал из ший, тӀаккха говзал тайп-тайпара ма йий. Вакхача метташка аьттув мичахьа ба а хац. Кхыдар де дукха говзал Ӏомаеш я. ХӀанз вайнах хьалха Сибрех нийсбеннача хана оалаш, цу хана тханах хӀамаш хьаеш, дукха хӀаман кӀалхарбаьлар аьле. Вай тахан иштта хоза дахар аьнна, Дала толха ма долда, хӀаьта массехк хул вахача метте, зама хувца ма лой, наьха герз да-кх из, ший тайпара дола духьале я-кх из, нагахьа цар шоашта цу тайпа кечам бой. Масса оагӀорахьа кечам ба-кх из. Да. ХӀанз из вай тахан бувцаш бар къахьегарцара безам, бувзам а бий, из къахьегама тӀера йолаш тӀехье вай хьалкхее ергйолаш фу де деза аьнна хет хьона, хьо хьай нана ма йий, къона яле а хана? Со Богатырёва Белла я, администраце болхло я со. Аз фу аргдар, эггара хьалха сога хаьттача, цӀагӀа дас-нанас дӀахьеха деза царна. ХӀанз кегийча наха, вай дийцача беса, беш болх бе безам болаш бац, доахан леладе тугаш бац, котам лелае тугаш бац. ХӀанз молодёжь, иштта кегий бараш, саг йоалаяь, бо баьнна Ӏохайшача, багӀаш хул, дам дац яхаш. Хьай зӀамига мара еце, хьай беш кӀезига коартол Ӏа дӀаюй, хох дӀабуй, кхыдар дӀадуй, сискал я-кх хьона из. Цхьа етт Ӏа лелабеш хилча, шура я хьона, хьай бера дӀахьокх, кхы вӀалла деце, кӀолд тӀа хӀама ма хулий, уже сискал Ӏалаш ю Ӏа. ТӀаккха кегий нах, са безам бац оал, дас-нанас, дукха йолча хана, хӀанзара заман, дас-нанас цар яхар хьадеш, царна тӀехьа. Даьцан дог-м дагӀац, даьцан мага-м магац оал нанас. Цу берал хьалха даже жоп дала отташ хул нана. Ай, цун мага-м магац, ай, могаш вац, иштта хул. Цудухьа дас-нанас дӀахьалхадоахаш хилча, постоянно цар гаца а доахаш, къахьегийташ, хӀанз тхол боккхагӀчар массаза бешамаш лелаяьй, массаза доахан леладаьд, котам хӀама лелаяьй, хӀанз дукха бешамаш ядаш я вайна хӀама деш йоацаш. ХӀаьта а товр, боккхагӀчар аьннача беса, лаьтта бахьан, вӀаший дӀай-хьа гӀар хул вай, кхыдар хул, хьалаца яхаш. Лаьтта, из хьаделча лаьтта, цу тӀа болх бе лаьрхӀа саг вац, болх бе тугаш бац. Дукха дадаш да вай. Вай кегий нах мехкарий чӀоагӀа хоза ба, денал долаш ба, дийша хьаькъал долаш ба. Ну, яхача беса кӀезига мекъал йолаш ба, берригаш а дац, но мекъал йоал вайх. Из мекъал дӀа а яьккха вай, болх беш, любой нийсбенна бола болх, Яллахь, дика болх ба кхер сона тахан нийсбенна. Кхоана кхыбар хургба, дехьа-сехьа хьожаргва со, аьнна, болх хьабе беза, моллагӀа бе, дийша ваьлча, ший диплом дов доацаш. Массане Дала аьттув боаккхалба дикача хӀаман тӀа. Баркал. Хьажал, хӀанз хьалха вай къамаьл дечар хьоадир, из кагий нах дукхагӀча даькъе вай бувцараш кагий нах ба, кагий нах балха къахьегара тӀера бац йоах. ХӀанз хьона нийса хетий из? ХӀанз хьо ма вий зӀамсаг. Цхьацца бараш ба вай бувцараш. Со Татиев Мухьаммад яхаш ва, главный специалист комитета ва. Молодёжага цхьа проекташ еш, цхьа хӀама деш, цхьа желание лаха еза, желание яц цар из да, из деррига. Малав из хьалаха езар тӀаккха? Да. Ший-ший хьайоагӀарг мичай из? Яц. КӀезига ше гӀорта везаций из, цхьа къахьега хьажа везаций из, ер дича ер хургдацар хьона аьнна, уйла чуйосса езаций цун? ТӀаккха векки ве, наха бӀарга хьежаш дукха. Шоайла бал бац. Наха дӀабӀарга хьажаре, цар леладе безам болаш ба нах. Нах Ӏохайша багӀаш мича хиннай уж мо хьалъелбе безам болаш бац ераш. Снизу начинать никто не хочет, аьлар да из. Царна дезаш дац. Хьакимаш хила гӀерт йоах цо. ХӀаа, берригаш ба хьакимаш хила гӀерт. Хул бийш тӀаккха. Ара дийша-дийша, юха чубаьккхача тӀа болх хулац. Юха ара дӀа а бахе цига болх бу. ТӀаккха бехк бий цар? Цар баккха бехк бац, сога хаьттача. Бехк ба. Бац. Бехк хьанаб хой хьона? Хьанаб. Вайна атта деза ший мел дола хӀама. Кийчдар деза вайна. Хьал, тахан вайцига хьажа дӀахьажа долаш дола даар Азербайджанера, Дагестанера, Кабардино-Балкарера да. Товр укхо аьннача тайпара вайчул дикагӀа лаьтта дац цар. Вай харни коа лаьтта да, аз ваьха хой хьона, царна бехк дӀатӀаваллалц со, кегийча наха бехк дӀатӀаваллалц со. Тахан Дала хьаденна долаш да из ниӀмат да, со а ва хьона цу юкъе. Цунах хам бац вай, теплица яц вай. Укхо яхача тайпара пхох дӀабе из моттиг вӀаштӀехьаяьккхац вай. Е доастам хеталга дий хац, е хьона колхозник ва ер алар кхералга дий хац. Из мала бахьан да сона хац, но хам бац вай. Бехк дӀатӀабоал безработица я аьнна, болх бац аьнна. Именно са направленность яц укхаза. Са дар дац из. Аз цу хӀаман дийша дац, аз вож хӀаман дийшад. Вай болх дӀахо бахьа лаьккха сюжетага хьожаргда вай. Сайран дий хьона, воӀага дас оалар: Ахьмад, Мухьаммад, белхий ба, кхоана укх шера шиъ вале, кхоъ вале, саг ваха веза цига, оалар дий хьона. КӀонгаш даьнна юха духьал хьажацар, со ваха веза алацар. Цхьанне кӀалха чура хьатӀатоссар топпар. Топпар хьахьбеш хуле. ТӀаккха шоллагӀчо настилашта хьатӀабуллар. Цу тӀа кхалнах бар дӀахьоахаш латташ. Лакхера дий хьона, болх Ӏоболабора, хьоахар Ӏочакхбовлар дий хьона. Цхьан саго аз е болх ма бу, аз е болх бергбац аьнна, сона дагадоагӀа. Со ихав белхашка. Со ихав белхашка. Со ихача белхаш шоайла къовсам болаш хӀама дацар. Массане дукха ийца дӀадолхаш йола говр мо, дукха ийца йолаш йола говр мо, массане болх цхьана бора. ДӀаэтта дацар, салоӀар, массане топпар хьоахачо салоӀар, дӀатӀалучо салоӀар, салаӀа баьлча гӀайтте шоай болх хьабора. ИбрахӀим, хӀанз воккха саго, дийша саго ма аллара, из белха яхар, хӀанз со зӀамига волча хана сона дагабоагӀаш болх ба из, тайпан мел вола саг хьавӀашагӀкхийтте, къаьстта мискача сага гӀо деш. Даьла оагӀорахьа беза лаьрхӀа болх ба из, маьл хулаш болх ба из. Тахан из моттиг хьаметта а йоалаяь, дӀадахача дикагӀа хургдарий вай гӀулакх, дикагӀа вайна юкъе къахетам совбаргбий аьнна хетий? Со Сипсо-ГӀалара Пошев ИбрахӀим яхаш ва, кагирхой гӀулакха комитета болхло ва со. Тахан цу воккхача саго ма аллара, вай мехка вӀаший гӀо деш хилар вай низ хилар да. Тахан цхьа Даьла къахетамца укх мехка благотворительный фондаш я вайна, уж белхаш леладеш. Ший низ ма кхоачча наха, ахча долчо, таро йолчо, йоацачо, дакъа лоацаш болх моттиг лелаю. Тахан цар наха даь гӀо, цӀенош доттарца, даар кхоачам баца, тӀадувхарца болх моттиг лелаю вай мехка. Тхьовра оаш укхаза айдеча хаттарах цхьа хӀама дар аз, ер мехка болх бац яха хӀама дарий. ЗӀамига долча хана сона дагадоагӀа, массаза аргӀий ухаш, беш лелайора. Кхеш хилар из, хьачкӀа хилар из, хӀама дӀаювш болх моттиг лелайора. ХӀанз сона сайна вовзаш цхьа саг ва, цун масал доаладар аз, Ӏаьдала балха араваьнна болх беш вар из. Пхийтанга кхоачаш цхьа цӀалпи ийдеш вар из. Даьла вовзар, ваха хайча саг йоалаеча, тоъаргдац сона из аьнна. Или сай беша, эрсий меттала теплица оал цунах. Теплица болх моттиг дӀаболабир цо. ДӀаболабаь, баьца даар дий, петрушка хилар из, укроп хилар из, базар тӀа дӀачутелаш, болх моттиг лелаеш, тахан 60-га кхоачаш са яхаш вар из. Ахча 600 тума кхоачаш са яхаш. Иштта цхьацца болх моттиг яц са яхаш вагӀачул ший къахьега деза аьнна хет сона саго. Хьаде хӀама да, де безам болчун. ОгӀа беча белхах лаьца цхьацца хӀама дар аз, ахкан зама нах хьабехаш, хӀанз арахьа гулам, кагирхой гулам болх моттиг эш, моттиг нийслуц тхо оаха болх беча хӀама юкъе. Молодёжный форумашка оал цунах, цу форумашка дац организационный моменташ дӀанийсъе, цхьацца ха де нах безаш моттигаш хул цига. Цу гӀулакха оаха кхайкарал ду кагийча нахага, иштта болх моттиг я шоана, хьадувла аьле. БоагӀараш ба, дӀаухараш ба, ца боагӀараш ба, тхона фу де деза из оалараш ба. ХӀана аьлча цу хьалдаха цига чу Тайп-тайпара ба нах, тайп-тайпара. Тахан тхоай долаш дола даржал дехьа къувсаденна, тха хӀама де аьттув бац, хӀана аьлча тхо лакха бола хьакимашка. Цу хьакимашта дӀатӀадаха хьона, е моттиг я тха, е моттиг е езар тхона, е укхаза новкъостал де дезар тхона, ала аьттув бий шун тӀаккха? Ткъа 2017-ча шера кхо-йиъ хац язъяь контракт хӀама яр царна кийчъяь дӀачухайта, из программа вайцига принять е аьнна. Бекхан Байсагуров яхаш ва со, Зязик-Юртара. Кхо мекъалена вай тахан даь дукха тайп-тайпара бес-бес къамаьл ма даьдий вай, фу да аьлча ала, волонтёраш яхаш лоамхой ба-кх вай, хӀанз комитет, цунца юкъ бувзабенна, из товр ИбрахӀима хьоахадаь долаш дола царна новкъостал дар, кхыдолча хӀамана Даьла ший духьа аьнна, хӀаране ший-ший нигат ма дий. Иштта хӀама да, из ИбрахӀима хьоахадаь йолаш йола форумаш Машукера, Даргимера, из аьннаш дола, из гаьнаш дӀаера, из болх комитето лелабеш ба, из царна тӀабилла лелабеш ба, мишта лелабеш ба, сона дӀаволалуча хана ховш дар, бакъдар дийша, но со Даьла ший духьа яхаш, уж кагий нах барт болаш хилара, царца царна безам йисина хилара, со царца дӀаухаш, царна новкъостал деш вар. ТӀаккха цо хьоахадаь долаш дола, из цхьацца организационный моменташ хул яхар, цигаш метте аз дакъа лувцара, из аз беш бола болх, из са къахьегам зийна, вийха болх, иштта балха араваьнна ва со цу комитете, бакъдар аьлча. ТӀаккха из комитете балха аравала аьнна нигат долаш шийга къа дац из, бакъдар аьлча, нигат Даьла ший духьа леландар, цул совгӀа из чу саг вовзаш, вовзаш везаш аьнна вийха вац. Иштта балха тӀа гӀолла даьнна гуш ярмарка. Хьай цӀагӀа ваьгӀа валаре, хургварий хьо тахан балха? ЦӀагӀа ваьгӀа валаре, хӀанз вагӀаргвар. ТӀаккха цул совгӀа, товр вай оттаяь хинна йола эфирах а дар аз, уж саманаш яр из барт, цу хана хинна болаш, деррига цу гӀулакха лаьца. Уж саманаш хьаеш, сай 25 шу маца даьнна дийций сона, баш дагадоагӀа, саманаш еш хинна, топпар хьох хье беш. Ча дӀатехе, из ба, аз болх бакъдар дийцача. Цу хана стопорах Ӏа даь, саманах Ӏа даь цӀа латташ хилча, из ловш дар, товш дар, цунах хӀама боккхаш бехкабар, но цхьабакъда тахан со хьавена укхаза цхьана самана цӀа даь Ӏохайя, со воча хьаьша воагӀий, ховш дац, из да тешами, маьлли организацешца йоагӀа, со воча кхы саг воагӀаргвац хьахетара. Белхи беш кхы цӀа аьнна гӀод теха дац, кхы бола болх бийши? Вообще, лаьхац, иштта хӀанз цу хана санна атта дац, цу гӀулакха ала гӀерт со, цӀа хьо де вале, е хьо саг вале, хьо къона зӀамсаг хилча, хьо дӀабо вала веза, хьона цӀа деза. ТӀаккха со мекъа вац, сона топпарах из цӀа хьаде хало яц, тахан примерно аьлча хаз. Масал доаллача, сона цу топпарах цӀа хьаде сона хала дац, сона хьабахка даь-веший къонгаш ба, да, новкъостий ба, тешаме болаш. ТӀаккха гӀулакх дӀалелдар кхаьча хьо гӀулакх хӀама леладой, из цӀа Ӏооттаде хало яц сона. Но цхьабакъда из цӀа Ӏооттаде со дӀачуводе, е хьа со воча хьаьша вар, со мо, хӀанз сона цу мо цӀа дӀачуваха хала деце, хьава эттача, да, кхы болча наха кӀезига хало хургда цу мо бола цӀагӀа чу, да. Хьо гӀоргварий хье? Ай, Даьла къинар гӀоргвар-кх. Хьо моргаш хьабоагӀаргба. Вот из да аз яхар, со моргаш хьабоагӀаргба. Уж мара бац хьабоагӀаргбараш. ТӀаккха тешами фу йоах хац, организаци сона Ӏарта ена, сона новкъостал де гӀертаргба, новкъостал дар мо дац, Дала маьлехьа долда царна, из мо да ала гӀертац со. Со фу ала гӀерт аьлча, даь оарахьара хьахьежаш бола нах, из мо долаш дола хӀама хӀанз вайна юкъе доацандаь, из тӀехьадаьнна хургда хӀанз леладеш дола хӀама. Зама хувцандаь, я? Зама хувцандаь, хӀа. ТӀаккха из барт байнарг дац, из кхыдола хӀама дац, зама хувцаялар да. Со тахан цӀа де воале, сона ахча деза, хӀана аьлча сона кирпишка эца еза. Тхо цу паччахьаша ахча телаш йолаш я организаци тха яр. Цар тхона ахча хьател, оаха дӀалуш йола проект цар одобрить яьр мара дӀачакхйоалаш яц тха. Укх шера программе лоӀамхошта юкъера тайп-тайпара гучаваьннаш вола дика-дикагӀа волаш вола 10 сага болх моттиг кхоачашъергья аьнна. ТӀаккха тхона даьденнар из да, тхона даьденнар оаха чакхдаьккхад, Дала аьнна дале, е шу чакхдаларца дика-дикагӀа волаш вола лоӀамхойна оаха болх моттиг кхоачашъергья, Дала аьнна дале. ХӀанз дӀахо цхьаькха цхьан сюжет кхоачашде вай. Къаьстта мискача наха гӀо-новкъостал дара деррига адам тӀадехаш болх дӀахьу вай мехкара Ӏаламнах. ХӀаьта укх фонда тӀахьожаш ва Кури-Юртара имама наиб Дзугаев Мухьмад. Цунца къамаьл дувцаш цо тхона белгалдер ер фонд хьаелара бахьан малагӀа да. ТӀаккха оаха оттаяь хӀанз правила тхоашта малагӀа яр аьлча, хӀанз вай участникаш, укх юкъе чудоагӀаш дараш дий, доакъашхой, доакъашхой. МоллагӀчун вайна цхьа саг вовзий, е сона цига вовзаш саг ва, масала, декхар доал цох, е яа хӀама ийша ва из, е кхыдола больнице ваха везаш ва из, 500 тум, 10 тум хӀама эшаш ва из. Вот из санна моллагӀчо саг хьаоале вайх, хьона хов вовзаш ма вий из, ва кхы вай цунга хьежаргдац, хьона вовзаш вале, даьнна да из, е вай сагота дац, вай дӀаденнача маьл хургболаш да из, эшаш дале аьнна, иштта дӀатедда вай аьнна. Иштта хьавӀашагӀделла оаха из. ТӀаккха из моллагӀа вола тхона саг хозий, масала, маьждиге вена хилча мегаш хул из, е сона тӀа воагӀа из, е кхыволчунна вовзаш хул из, цо иштта миска саг вар там, тика тӀа хьаьча 300 тум доал цох, дачо, масала, цхьа 500 тум больнице ваха ахча деза цунна, из санна шоашта хезача дий цар хьаоал, тӀаккха оаха вӀашагӀкхийтта ахча тӀа царна дӀалу. Иштта новкъостал ду оаха. ТӀаккха хӀанз кӀезига белхи яхаш цхьа хӀама дий вайна. ТӀаккха кагийча наха аьннадар, из хӀама дӀадехьача дика хургдар вай аьнна. ТӀаккха тхоай мукъа долча хана, бетта цӀа дале, иштта вӀашагӀкхеташ, цхьа моттиг белгалъяьккха, цигача хьалхагӀа дӀа аьнна, болх бергбар аьнна. ТӀаккха из юкъеделла оаха геттара дика хургда, хӀана аьлча кагий нах ба, болх хьабе ховш ба. ТӀаккха из моттиг хӀанз, масала, дӀадолалуча хана тхоай маьждиге, гонахьа, тхоай хьужаре, цигача иштта белхаш де, вӀашагӀдетталуш, уборка яле, кхыдолаш дола хӀама дале, дӀа маьждиг цӀендар дале, ков-карт, гаьнаш, хӀамаш дӀаяхьар тоадар дале, дӀа аэропорте маьждиге иштта дӀаболабар из, кашамашка, уж моттигашкара дӀадоладелар тхо эггара хьалха. ТӀаккха хӀанз тӀехьара укхаза юрта юкъе, Сипсо-ГӀалта центре цхьа доккха тӀий да цига хинна, цунна кӀалха уборка еш, из дакъа лаьцар кагийча наха. ХӀанз иштта уж белхаш да, кагийча наха дӀахьош дар. Вошал яха фонд хьакхелла дукха ха еце, укх чу болх беш доакъашхой дукха хӀама де аьттув баьннаб. Вай мехкара доацаш кхы хьатӀабаьхка арахьара, къаьстта Таджикистанера баьхка нах бар, сахарах ког дӀабаккха безача колбаса вайга кхайка бар уж. Царна вай иштта гӀо дар вай. ТӀаккха чӀоагӀа баркал оалаш бар, цӀадаха чӀоагӀа шоана дуӀа дайта догӀа яхаш. Иштта тхоай низ дӀакхоачаш боарам, иштта къахьегаш ма да тхо, Жабраил. ТӀаккха хӀанз дукха йоацаш укхаза Наьсар-Керта. Цига цхьа фусам яр чӀоагӀа кӀалиса, чӀоагӀа положени дика йоацаш. Царна иштта яа хӀамаца гӀо даьд оаха, Даьла къахетамца. Хьахьекха фонд «Вошал» яхар. Из мо тешам яхаш кхы дукха ма йий уж. Цу мо кегийча наха беш бола болх, царна новкъостал деш бола кегийча наха, мехкараша беш бола болх, царех вай турпалаш ала мегадий, царна масал ийца. ХӀанз вайна бӀаргадайнар долаш хӀама дий из вайцига, хьалха хинна леладаь хӀама да из. Со сайна бӀаргадайна хӀама да, сога сайга дас леладайта хӀама да. Тайпан юкъе хилар доацаш, юрта из моттиг хилча, дакъа лаца деза аьле. ТӀаккха из вай Ӏадат из хилар, вай дас-нанас де яхаш хьаӀомадеш леладарал совгӀа, йоккха Даьла духьа я из ер. Цу хӀамо дӀаваха саго маьл баккхаре, сага новкъостал дарал совгӀа, дукха хӀама хьаӀомадеш моттиг я из. Наьха мотт Ӏомабу, гӀулакх Ӏомаду. ТӀехьа дӀабоагӀача хана дӀабӀаргадайта хӀама хьаӀомаду цо. Из динца, вай Ӏадаташца, тахан долча заманца хьахотталуш, из кхо хӀама хьавӀашагӀкхетте, цох вай образ жизни оал цох гӀазкхий меттала аьлча, из хьаеш хӀама да из. Таро йоацаш нах ба вай, таро йоацаш болча наха дӀавахача, цун дог гӀоздалар вайна бӀаргагу, мел хул из цунна. Баркал. Цу фондаш дӀахьош бола болх, из маьлехь хилар, из деза хилар, хӀанз вай хьоаха ма дирий из, дуккхача вай мехкахоша чӀоагӀа из дезаданна тӀаийца дӀахьош да из. Амма бакъда цхьа наггахьа нийслу йоах цхьацца йола моттигаш. Цхьан юкъа могаш боацаш хинна бале, е къахьега бер оандаланза дале, кагирхой долча хана цу фондо гӀо деш, дӀаболабенна нах шоай де йиш яр хьа а ца деш, фондо е кхычар гӀо дергдар тхона яхаш. Из юха а тхьовра вай йийца, из мекъала котъяьнна моттигаш нийслу йоах. Могаш боацачарех ала хӀама дац, царна Дала моаршал лолда. Благотворительни фонда болхлой цхьаккха ора мах бе вагвоацаш чӀоагӀа Даьла духьа я цар лелар. Цигача сагӀа дӀалуш волча саго е лелар чӀоагӀа Даьла духьа я. Дала йоах, дий хьона, лучоа ле яхаш, вай овлияаш аьннад, лучоа ле яхаш вагӀаш хьона Даьла. Цу дошке, дий хьона, аьрд кулгаца Ӏа дӀалуш дола хӀама аьрд кулга бӀарг ма дайта яхаш оалаш дар вай даьша. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, лорадеш, хӀанз укхо аьлар-кх, дий хьона, турпалаш ала йиш йий цар аьнна. Даьла духьа хӀама деш вола саг, дий хьона, дукха хьагуча ца вала гӀерташ, наггахьа мара йист ца хулаш, ше деш дола хӀама Даьла духьа деш, дог цӀена долаш деш волаш ва из саг, дий хьона, цу дошке из дукха, дий хьона, шийна афишировать дар дезаш хилац из. Дала Даьла духьа йойла цунна, Везан Даьла. Из цигача сагӀа ма луш волча сага, дий хьона, ший цӀен тӀабоагӀаш бола бала, ший укх мехка тӀабоагӀаш бола бала юхатох, вай Даькъастен, дий хьона, особенно, дий хьона, сагӀа луш хургболга а, укхаза тӀабоагӀаш бола бала, дий хьона, ахар сагӀа юхатохаргболга, дий хьона, тхьовра, дий хьона, Даьла салам хилда цунна, пайхамара хана денз дувцаш латташ да, вайна из ховш да. Вай масал сагӀа луш, вай масал, дий хьона, комаьрша, вай масал денал долаш, укх Даьла лаьтта оаш гу баккхара, дий хьона, къам корадаргдац, ер лораде вай вӀаштӀехьадаьлча. Тхьовра Ӏа аьнна долаш да, уж сагӀа дӀаийде Ӏомаваь волаш вола саг, дий хьона, чӀоагӀа мо Ӏом из. Цу мо болча наха, дий хьона, теркам беш, шоаш цар хьалха дӀа фу даьннад хьожаш, кхы царна доагӀа хьожаш, цигача тӀахьажа безараш, уж сагӀа дӀателаш бола, уж общественни фондаш, цар мара из контролировать де долаш дац. Дала ший, дий хьона, къоабал сагӀа долда сагӀа ма лучунна, из дӀа-хьа мел декъачунна, цу гӀулакха тӀехьа къамаьл хьегачунна. Баркал. Абабукар, Ӏа яхар, из болх лелабу цар. Из организаци юкъарлен тоабаш, кулг язде мара, балха вий хьажий, пенси доагӀий хьажий, цун моллагӀа ахча хьадоагӀаш вий хьажий мара, из моттиг ма лелаю хьона цар, Ӏа яхача тайпара. Баркал. Со Назранера ксибех колледжа дешархо ва, Дидигов Мухьмад. Аз фу аргдар аьлча, бакъдар дийцача, массанена укх чу адамал дар, ала безам мел бар, вай мехка латташ дола хьааьннад укх чу боккхагӀчар. Вай мехка цхьацца бола кегий нах, дукха бувца кегий нах ма бий вай тӀаккха, кегий нах тайп-тайпара хул. Цхьабараш кулг говзал йолаш, йоацаш, эхь хеташ, чакхвалаш, иштта хул ма хулий. Хьалха бакъдар аьлча, боккхагӀчар леладаь хӀама из, колхозе болх беш, оасар деш, иштта моттигаш лела ма яйий вайна. ТӀаккха цхьабараш кегий нах хул, со цига балха вода, со мишта вода цига балха яхаш, шийла цхьа доккхал деш, аз мишта бу из мара балха яхаш, шийна цхьанне аьлча, цига балха ва хьо аьлча, со мишта вода цига балха аьле хеташ моттигаш я вайна. ТӀаккха фу аргдар аьлча, аз, цхьаццабараш хуле, ший эхь хетара юхаваргва аьнна хетац сона. Эхь ца хеташ, дӀачакхваьлча, бакъдар аьлча, цӀагӀа ца вагӀаш, кӀезига интернета чу ваьнна, цхьаннахьа араваьлча, дехьа-сехьа хаьттача, болх корабаргба аьнна хет сона вай кегийча наха, мехкарашта, бакъдар аьлча, ала хӀама дац, дукха бувцараш кегий нах ма бий вай. БоккхагӀчар яхаш бесса, дар долаш ма дий, кегий нах шоай даьй-ноаной боккхагӀа чӀижа лелабе безар, дезал, берригаш лелабе безар вай кегий нах ба. ТӀаккха Болх лохе кегий нах, хургба болх, ца хуле, цӀагӀа вахача дас-нанас дуадер хургда-кх. Из да-кх. Баркал. Раьза хилва шоана, баркал. Со Мержоева Седа я, ксибех колледжера студентка. ХӀанз вай ма дувцара, кегий нах шоай професси яц яхаш цӀагӀа багӀаш ба. ЦӀагӀа багӀаш интернет чу бах. Целый день. Целый день цу чу багӀаш видеошка ма хьежа вай. Вай хьежаш дола видеошка хьежачул тӀехьагӀа, ер санна дар аз вай мехка дагадер, сона а безам боагӀар вайга из хилийта аьнна, уйла е еза кӀезига. Из уйла а яь, вай комитет по делам молодёжи багӀаш ба вай новкъостал дагадолаш, иштта проекташ реализовывать де. Шоай проекташ царна готовый, шуга хургмача йий уж, шоана а хац. ДӀатӀагӀо иштта из де воаллар со аьлча, шун активностега хьежжа шоана работодателаша внимание обращать ю. Цудухьа шоай просто так цӀагӀа ца дахаш, кӀезига шоай проекташ е. Шоаш долга дӀахайта. Кегий нах целый день интернета чу багӀа ялара, хьо хьай царех йий? Со хӀанз дийша ма йий, целый день са ягӀа вӀаштӀехьадоалац, ну, сайна вӀаштӀехьа ма доаллача хана со ягӀаш я. Как обычная молодёжь. Дайгалш, ассаламу Ӏалайкум. Со Мазиев Апти ва, председатель молодёжного совета сельского поселения Нестеровское. Тахан болх гӀулакха да аз кегий нахага хӀанз укхо аьннача тайпара проекташ дулха. Со сай форумашта ухаш, волонтёр волаш чакхвоалаш ва. Проект грант яьккха яц аз, ну, даггара язъеш ма хьожа, сай гӀулакхага хьожаш ва. Вай комитетера хӀанз новкъостал хӀама дац аьлча, харц хургда. Новкъостал да, шоай ма могар деш а ба, Марсагов Адам яхаш зӀамсаг ва, именно по проектам болх беш. ХӀанз вай молодёжага обращени яр, шоай кӀезига де хӀама безам бале, шоай идея яле, комитете дӀа а бахе, цигача обучени проходить де. Ӏомаде да шо проект язъе, тӀехьа шоай грант яьккха, шоай дело хьадийладу, шоай гӀулакхага хьожаш да шо. Ца ховр хьалхадаккха моттиг я? Иштта хьалхадаккха моттиг я, багӀа йиш яц вай республике хьаде хӀама дац яхаш. КӀеззига хьо активни хуле, наха юкъе кхесташ хуле, валлахӀи, хьона болх беце а, ахча даккха, хьай хӀама хьадийла аьттув ба. Шоана массанена баркал хилда укхаза хьадахкара, дакъа лацара, шоашта хетар алара. Мехкахой, цу тӀехьа ерзаю оаха тхоай программа. Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.